Jungle. I'm standing right here, eyes peer with my mind clear, never look rear, only up. Gitna kayo. Pare, bibilang ka, ha? Basta na tayo. Steady, steady lang. Steady lang yung sigaw nyo. Walang... Bawal, bawal ba sa sigaw dyan? Ha? Bawal ba sa sigaw? Hindi, okay lang yan, okay lang yan. Deplin naman sila, eh. Bahala na sila dyan. Sa lapatan lang yan doon, no? Lapatan lang naman sila. Kung lumapat lang, ha? Gusto kayo, pwesto. Grabe, init. Wow na. One, two, three! Ayun na. Kamay mo ang Super Saiyan! Kamay, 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 kamay. Kamay. That's all you got. Could drop dead now of a fucking blood clot, yeah. One shot, give it all you got, and never back down. No, I'm never gonna stop, yeah. One shot.